Tere tulemast vaatama kolmandat osa videokõnede seerias Joosua ja meie lood. Varem oleme rääkinud sellest, kuidas Joosua, suur Jumala rahva juht, õppis Jumalat tundma. Ja oleme rääkinud ka sellest, kuidas tal tuli silma vaadata iseenda ja teiste hirmude suhtes. Aga täna me räägime südame ja mõistuse häälega tegelemisest. Ja mul on hea meel seda vestlust jätkata minu hea sõbra ja kõrgema usuteadusseminari rektori Einike Pilliga. Mul on ka hea meel, sest ma pean tunnistama, et Joosua loos on nii palju sõjapidamist, et mul on natuke need lahingud sassis. Ja nüüd ma tahaksingi sult küsida, et mis juhtus pärast seda, kui Joosua maakuulaja oli? Ja kuidas see südame ja mõistuse hääl siis selle väejuhi rollis, mida ta hakkas täitma tõotatud maa vallutamisel esile tuli? Me saame Joosua elust siiski ainult seiku. Ja need seigad viivad meid sinna punkti välja, alates siis maakuulajate naasmisest ja sellest väikesest kriisist, mis seal tuleb, ja teatest ja teadmisest ja läkitust, et me lähme igal juhul edasi. Kuni sellesse punkti, kui nad ongi jõudnud sinna tõotatud maa piirile ja nad peavad tegelikult minema seda tõotatud maa võtma, aga Mooses on surnud. Ja Jumala rahvas ei ole kindel, kas Mooses on surnud ja Jumal ütleb Joosuale, et Mooses minu sulane on surnud ja nüüd on sinu ülesanne võtta ja viia see rahvas. Ja ma kujutan ette, et see oli kindlasti tema jaoks ka nagu seesmine väljakutse. Ma usun, et sina ja ka mina me oleme läinud läbi elus nendest hetkedest, kus antakse teate pulk meile üle, kus öeldakse, nüüd on sinu kord juhtida ja tegelikult on see natuke nendesugune õuduse ja hirmuga sekavunenud põnevuse tunne, mis sellega kaasneb. Ja Joosua oli loomulikult õppinud Moosese kõrval ja Moose oli ta teadlikult kujundanud. Kas või see lugu, kus Joosua peab lahingut rahvastega, kes nende teel etteid. Nad ei vallutanud nende maid, nad pidi lihtsalt läbi minema. Ja on lahing, kus Mooses juba vanamehena, tema ei lähe lahingusse, aga ta seisab käed üleval. Jumala poole palve käed üleval. Ja nii kaua, kui ta käed üleval, Joosua on võidukas, eks ole. Et Joosua oli õppinud, et teid lahinguid võidetakse ainult koos Jumalaga, siis kui Jumala poole tõstetakse oma palve käed ja oma meel. Ja nüüd ta seisab seal maa piiril ja jõe ääres ja ta teab, et nüüd tuleb minna. Ja Jumal ütleb talle väga huvitavalt. Ta ütleb nii. Eks ole mina sind käskinud. Ole vahva ja tugev. Ära kohku ja ära karda, sest Issand, su Jumal on sinuga kõikjal, kuhu sa lähed. Ja Jumal lisab veel seda, et kuhu iganes oma jala panete, see on teie maa. Et minge lihtsalt tehke see ära. Ja see ongi see koht, kuhu me oleme välja jõudnud, kus on südame mõistuse hääl korraga nagu kohal. No üks lugu, mida peaaegu igaüks teab selle laulu järgi, et Joshua fought battle in the Jericho. Mis seal Jerikos siis ikka juhtus ja kas see oli südame mõistuse hääl? No Jeriko oli väga kindlustatud linn ja nii palju, kui ma lugenud selle kohta, et ta on tõesti üks vanimaid linnasid üldse, mida inimajaloo ja ka välja kaevamiste tõttu teatakse. Ta ei olnud väga suur nii-öelda tänase maailma mõttes, aga ta oli väga kindlustatud ja Iisrael rahvas ei olnud väga võimekas ilmselt need müüre lammutama ja tungima sellesse linna. Ja Joosua saab lihtsalt, me ei tea kuidas, aga ta saab Jumalalt südame sõnumi, et lihtsalt marssige ümber selle linna 7 päeva järjest. Ja see tundub nagu täiesti jaburana ikkagi. Et ma kujutan ette, kuidas sealt müüride otsast need inimesed algus vaatasid, jälgisid, mis toimub. Ja kui nad saavad aru, et 7. päeva nad ikka marsivad, et siis seal oli ikka laginal naeru ja pilkamist. Et seal rahval ei ole midagi paremat tehand arvavad, et nad sellise absurdse tegevusega võiksid seal linna vallutada. Ja siis langevad müürid. Ja korraga juhtub midagi, mida ainult Jumal ja Jumalaga on võimalik seletada. Et nad võivad lihtsalt vabalt sinna linna minna ja see linn on nende. Nii et see on nähtus või näide sellest, kus keegi saab ette teada midagi, mis on ebamõistuslik, ülemõistuslik või nagu isegi irratsionaalne. Aga see südame sõnum on nii selge, et ta ütleb, et teeme selle ära. Kas enda elus on ka mõni selline hetk olnud, kus sa oled teinud midagi irratsionaalset, aga Jumal on sa nii selgelt öelnud, et see on õige asi? No esimene asi, mis mul praegu meeldub, on naise võtt.
Et mina olen selline kummaline nähtus ikkagi, kes palus juba noorena seda, et Jumal ütleks mulle, kes mu naine on. Et ma ise olen üsna rumal poiss. Et kus mina tean, kes see võiks olla minu eluks? Ja Jumal ütles mulle seda väga selgelt. Ma kuulsin seda häälega. Ma olen väga arva kuulnud, kui Jumalat kõnelemas häälega ka sellel korral see juhtus. Et see on sinu naine. Ja kui ma järgmisel päeval sain Eelika kokku ja ma sain aru, et nüüd ma pean tal hakkama seda seletama, siis see tundus täiesti jabur. Sest mis on see ratsionaalne nagu taust sellel, et sa ütled talle ja ma ei olnud mingid armunud temas või midagi. Lihtsalt see on minu sõber, kursuse kaaslane, kaaskristlane, kellega tegelikult ma olen suhelnud ja ma pean tal seletama, et kuule, et kuidas meie teed võiksid kokku minna. Ja see on siia mani välja kannud, et ta pole mind maha jätnud ja nüüd juba on kõvasti elatud aastaid ja need asjad, et võib öelda, et see oli Jumala sõnum. Ja see on tunnistuse sõnum, aga midagi ratsionaalset selles ei olnud. No armastuse lugu võiks ikka südame lugu ju olla, et see on nagu loogiline ka, et sellised asju südame järgi aetakse. Ja, aga on sinu elus sellist nagu südame hääle kuulamist, mis läheb mõistusega vastuollu? Ma arvan, et mina oma abikaasa valikus lähtusin nii südamest kui mõistusest ühe korraga, aga selles samas ajas on üks huvitav sündmus, kus tõieti meie suhe sai rohkem alguse. Toivo oli Soomes õppimas ja meie olime läinud Oleviste kooriga külla neile. Võieti mitte neile, vaid Soome ja ta oli palutud tõlgiks sinna meile. Ja siis ta oli oma aja meie kära. Meie olime Lahti kandis, tema oli hoopis Lõuna-Soomes Hanko kandis. Ja läks tükka aega mööda, ma ossin oma esimese laada Soomest, tulin tagasi. Mis on laada? Peab võib-olla selle. Laada on nõukogude aegne auto, kollane ilus, oli 05. Sõitsin sellega siis sadama poole, meid oli paar tükki veel. Ja sõidan ja ma olen täiesti kindel, et Toivo tuleb sadamasse meid saatma. Ja ma mõtlen, see on lihtsalt jabur, sellepärast, et mina tulen 100 kilometrit ühes suunast, tema tuleb 100 kilometrit teises suunast. Et see ei ole võimalik, et ta on koolis, tal ei ole mingit põhjust tulla. Ja ma olen täitsa kindel. Ja ma veel mäletan, et meil oli nagu mitu laadat, mida me siis Soomest viisi, mu sõbrad olid ka rodus sõitsin, et ma olin üksi autos. Ja ma mäletan veel see laul, mis mulle tuli, et on kogu maailm tema peo peal. Ja ma oma ette ümisen seda ja mõtlen, et enikes on midagi, on nüüd sassis, aga tunne oli õudselt tugev. Ja siis seisame seal, jõuame kohale, seisame seal sadamahoones ja teeme oma tax free ära. Aasta oli 89 ja siis Toivo tuleb uksas sisse. Ja kui ma pärast küsisin, et kuidas sa sattusid siia? Ma tulin siia kanti jutlustama ja ma mõtlesin, et ma tulen teid teele saatma. Ja see oli üks näide minu elus, mis tingimata ei määranud seda otsust, et me abielume, aga kus ma sain nagu aru, et Jumal võib teha väga kummalise asju ja vahel annab neist märku. Ja võib-olla seal ei olnud väga palju mängus nagu Joosaloos, aga mis on mõnda õpetanud, et Jumal vahel annab meile teada mingid asju ja siis ta teebki seda. Ja võib-olla siit edasi minnes on huvitav, et kui meil mõlem oli selline nagu abielu ja abielumise faasis olev lugu, et need südame hääle kuulamised nüüd lõpuks ikkagi suubavad lepingulisse suhtesse selle inimesega ja Jumalaga ja ühiskonnas ka, et me sõlmimegi lepingu kogu eluks. Ja kui tulla Joosua raamatuur tagasi, siis kas või selle Jeeriko vallutamise juures on veel üks huvitav seik, kus tegelikult südamehääl ja leping saavad kokku. Ja see on Rahabi juhtum, kes võtab maakuulajad vastu enda juurde, peidab nad ära, sest see on külalislahkuse kultuur, aukultuur, kus teilt külalist ei tohi välja anda. Ja ta laseb nad minema, aga ta ütleb, et ma tean, et Jumal on annud selle linna ja selle maa teile, sest Jumal on nii võimas, keda te teenite. Ja ta ütleb, et aga palun, kui te tulete ja saate selle linna, jätke mind, minu isa, minu ema, minu vennad, minu õed ja nende pered ellu. Ja need maakuulad lepivad, teevad lepinga, ütlevad, jah, see saab nii olema. Ja Joosua raamatu teises peatükis on see lugu ja kuuendas peatükis on see, kui siis see linn saab vallutatud, et need on ainsad, kes jäävad ellu ja nemad hakkavadki elama tealt Jumal rahva keskel. Et võib-olla on selle südame häälega ka vahel see, et kui keegi meid midagi palub, keegi midagi igatseb või soovib ja me tunneme oma südames ära, et see on teilt õige,
et see lepingu kuskil nagu südame ja mõistuse vahepealne nagu selline suhe, kus me ütleme, jah, me oleme kokku leppinud ja nii on ja me elame sellega. Nii et kui keegi abiellub ja teeb tõotus, et jah, ma abiellun sinuga, et sõltume sellest, mis tuleb nagu edasi elus, et ma pean seda lepingut. Aga nüüd me oleme päris palju südamest rääkinud. Kuidas selle mõistusega on? Et kas mõistuse hääle järgi sai ka mõni linn vallutatud Joosua ja Iisraeli rahva loos? No loomulikult ja me peaksime tegelikult kindlasti teadustama seda, et Joosua oli parima väljaõppe saanud sõjaväelane ja väejuht. Ja Mooses oli saanud omaaegse väljaõppe Egiptuses, olles Vaarao kojas kasvanud. Tegelikult Vaarao järglasena nagu saanud kogu sõjaväelise ettevalmistuse ja ka Moosese lahingud on väga strateegilised. Ja nüüd tuleb välja Ai linna vallutamise loos see strateegia, mida ta tõenäoliselt oma tarkuses rakendas. Ja see oli niisugune nagu pettuga strateegia, kus osad väed paigutatakse linna taha varju. Ja osad lähevad linna väravat ründama ja teevad siis taganema ennast. Ja kogu linnas olev sõjavägi ja rahvas ka ütleb piibel lähevad padavai järgi ja püüavad seda rahvast nagu siis kätte saada ja maha tappa. Ja samal ajal need varjus olevad vallutavad linna ära. Ja siis korraga on tegelikult nad kahe tule vahel ja nad on kaotanud oma lahingu. Ja see on absoluutselt ratsionaalselt läbi kaalutud strateegia, millel on küll oma emotsionaalne aspekt, et inimene käitub emotsionaalselt, läheb järgi, eks ole, põgeneval vaenlasele, aga ta on strateegiline lähenemine ja ma arvan, et me näeme nagu Joosua maa vallutustes, aga ka maa jaotamises ja elukorralduses väga palju ratsionaalselt. Ma tooksin võib-olla välja ühe näite veel ja see on pelgulinnade rajamine. Ja kui maa on juba vallutatud, maa jaotatakse ära erinevate suguvõsade peale ja Joosua ise saab endale oma maatüki ja maja ja elumise. Ja siis ta ütleb, et aga me peame looma niisuguse sotsiaalse õigluse süsteemi, et kui kedagi süüdistatakse ja ei ole kindel, kas ta on süüdi või ta arvab ise, et teilt on süütu või ta põgeneb lihtsalt, et siis ta võib minna sellisesse linna, mis on rajatud ekstra selleks kõikidesse maakondadesse, mida nimetati pelgulinnaks, sest sealt ei tohi võtta keegi kunagi neid välja ja ka siis kohtu alla viia või isegi tappa, veritasu ei tohi teha. Ja see on esmane alge võib-olla tänapäeval tuntud süütuse presumptsioonist, et inimene ei ole süüdi enne, kui teda on ametlikult süü aluseks nagu siis kohtuvalt ta tehtud. Ja et ma arvan, et selles on ka nagu väga palju ratsionaalset, väga palju loogilist ja ka sügavat moraalset loogikat, mida me Jumala ja Jumala rahva elus kohtame. Aga kui sa nüüd enda peale mõtled, tuleme korra, me ütleme, et me ei räägi ainult Joosua lugu, vaid meie lugusid ka. Kas sina on väga rohkem südame või mõistuse inimene? No ma tean seda, et ma olen oma isiksuse tüübilt intuitiivne. Ja väga raske on tegelikult öelda, et mis see siis täpselt on. Võib-olla see on seismine nagu kahe jalaga, ühega südame juures ja teisega mõistuse poolel. Ja see intuitsioon on nagu lühis või see elektrilaeng, mis tekib selle pinge väljas ja see tuleb nagu automaatselt või momentaalselt. Ja ma olen õppinud seda kuulatama, seda järgima ja usaldama. Aga kui ma peaksin valima, siis ma ütlen, ma olen südame inimene. Aga sina? Ma olen kõigepealt suga nõus, et ma arvan, et sa oled rohkem südame inimene, aga minule öeldi hiljuti üks asi, mis pani mind väga mõtlema, et see oli mu mentor, kes mulle seda ütles, et sa mõtled väga kiiresti ja tunned väga aeglaselt. Ja see on positiivne asi selles mõttes, et kui need asjad, mida tuleb tunda, vajavad rahuliku tundmist, siis see on hea. Kellegi peab närvile, et sa lähed aeglased närvi. Aga see tähendab ka, et üksed nagu väga rõõmsed ja head ja positiivsed tunded tulevad aeglased, et mõistus tuleb ees. Et ma ise tahaks uskuda, et ma ka kuidagi pooleks, et ma ikka nutan vahel ja naised ikka nutavad vahel. Ja vahel ikka rõõmustan niivisi, et teise koridori otsa on kuulda. Ja ma olen mõelnud, et huvitav, et mida rohkem ma nagu südamehäält kuulan, ka oma laste kasvatamisel või muudes asjades või oma suhetes seminari tudengitega näiteks, et seda leebe ma olen, et mõistus ajab õiglust taga, aga süda on leebe. Et ma ilmselt tahaksin veel rohkem südame inimene olla. Minust oled sa hämmastav tasakaal nendes või harmoonia ja loomulikult
ta ei ole staatiline, ta on dünaamiline, aga et me kõnnimegi nagu kahel jalal ja sa oled, ma arvan, selle hea näide ja võib-olla siit üks selline nagu õppe tunni koht või kuulajale ka mõelda, et me peame õppima tõenäoliselt alati nii mõistuse kui südamega elama. Ja kui mõnel on rohkem antud ühte nagu poolt, et siis tuleb seda teist järgi aidata või kasvatada või arendada ja vastupidi õppida usaldama ka teilt seda teist poolt, sest elu ei saa võtta ainult südamega või ainult mõistusega ja usk on kuskil tegelikult üle mõistuse ja samas on ta väga mõistlik. Aga kui me Joosu juurde tagasi tulema, siis noh, me peame ütlema, et seal oli nagu sellist sõjalast taktikat. Ma isegi ütleks, et mõtlemist, et noh, et kuidas need vastased mõtlevad, mõtleme selle välja, siis mõtleme ise. Seal oli sellist täieliku, noh, ma julgeks öelda, ajuvaba jumala usaldamist, nagu Jeeriku ümber käies, et seal oli kõike. Aga mida me saame sellest tasakaalust õppida? Kas me saamegi öelda, et tuleb õigel hetkel valida õige lähenemine või kuidas sa Joosa puhul seda teemat kokku võtaksid? No mulle tundub, et kui Joosat vaadata ja ka elu üldse, siis üldiselt me peaksime inimeste nagu täiskasvanud. Toimime mitte ainult emotsioonide põhiselt, vaid ikkagi mõistlikult. Et elu on üldse mõist, ma pean hommikul üles tõus, ma pean sööma, eks ole, isegi kui ole isu, ma tean, mul on seda energiaks vaja ikkagi päevaks, eks ole, ma teen oma teod ära, mis selleks päevaks on või ma planeerin oma kalendrit ja kui me toimiksime nagu täiesti mõistuse vabalt, et siis teilt elu ole kaos. Aga nüüd selles mõistuses tuleb sisse planeerida seda, et Jumal on alati suurem. Tema on targem, Piibel ütleb, et Jumala kartus on tarkus algus, ehk siis teilt ma hakkan alandlikult peale, et mina kõigest ei saa aru lõpuni. Ja sinna tuleb teil see südame pool või see intuitiivne pool või see spirituaalne pool, see profetlik pool tuleb nagu sisse. Ja kui no, mingi kujund võtta või näide tuua, siis kas või muusika. Kas muusika kuulamine või muusikast enne see täislaadimine või selle elamuse hankimine on mõistuslik? Ja ajuuringud ütlevad, et see ületab nagu need mõistuse seosed, need närvi seosed, nagu kõik ta tungib sest võrgust läbi. Aga ta jõuab meie nii ja võib-olla Jumala usk ja koos Jumalaga kõndimine on ka nagu muusika, mis haarab meid täielikult endasse. Milline muusikas oleks? Jazz. Ja sellega võib-olla me lõpetamegi selle tänase teema ja saame edasi arutleda juba nende küsimuste üle, mis meil on antud.